stoi za tobą? A Jednym za tylko mną wyrazem. stoi mała dziewczynka. Proszę bardzo. Jesteś malą dziewczynką, masz... Jestem, говорим A, опираться. jestem malą dziewczynką, mam bardzo dużego białego psa, jem lody. Przede mną stoi bardzo wysoki mężczyzna, on ma na sobie czarny garnitur i białą koszulę. Ma dużą teczkę i a Jednym wyrazem, kto stoi za mną za stoi tobą? czarny pan w kapeluszu. Starszy. A Może i murzynem jest. Brunet, tak? Tak, Można stoi сказать. starszy pan w kapeluszu. Dobrze, dziękuję. Jest starszym panem w Jestem starszym panem w kapeluszu, mam duży parasol i rozmawiam o pogodzie z kobietą, która stoi za mną. A jak wygląda kobieta? Proszę o sobie. Ну, jestem młodą kobietą. Ja stoję ze swoim dzieckiem, on to dziecko. Nieposłuchmiane. Ile dziecko ma lat? Tak, 3-4. Jak ma na imię? Ma na imię Wiktor. No, nie umie mówić по-польsku. Получается Так, красиво, вы не przed domem представляете. stoi pan z wielkim parasolem. My z nim rozmawiamy o pogodzie. Za mną stoi gruba, niska Lilia. Jestem stara, gruba, niska kobieta w niebieskiej sukience i mam 2 torby. Jestem bardzo zmęczona. Dobrze. Przede mną stoi młoda kobieta z małym dzieckiem, z chłopczykiem, który zawsze tu co świata. Zna wszystkich w kolejce, tak? A za mną stoi młody chłopak i sweterku. I ktoś tam tańczy i mruczy. W telefonie pewnie, nie? Młody. Jestem młodym chłopakiem, masz na sobie Mam. proszę prosienia, mam na sobie sweter i dżinsy, słucham Walkmana. Walkman. А что такое Walkman? Этот, да. Наушник. В наушниках. Плеер. Плеер, да. Słucham Walkmana i tańczę. Ja będę miała jeszcze prośbę, tak? Każdy z was coś robi według tekstu. Jak skończymy, to trzeba będzie wszystko to pokazać. Ale jak skończymy, dobrze? Będzie bolą nogi. Przede mną stoi gruba i niska kobieta w niebieskiej sukience. Ona ma 2 torby i jest bardzo zmęczona. Za mną stoi... Jednym wyrazem tylko, nie Nel. Jednym wyrazem. Одним словом. Кто? Kto стоит? За молодым парнем. Кто стоит? За парнем. За mną stoi młody, przystojny mężczyzna. Все, dobrze. A jaki to mężczyzna? Jestem młodym, przystojnym mężczyzną. Mam na sobie granatowe spodnie i szary golf. Całuję się z dziewczyną, która stoi za mną. Przede mną stoi młody chłopak, ma na sobie sweter i dżinsy. Dobrze, wystarczy. Za mną stoi bardzo ładna młoda dziewczyna. Proszę. Tak, jestem bardzo ładną, młodą dziewczyną. Mam na sobie dżinsy i niebieski golf. Я не совпало, я переделала просто. Там другое, гранатовое. No jasne, dobrze, niech będzie tak. Bardzo chcę
Целує się z młodym mężczyzną, który stoi przed mną. Za mną stoi młody ksiądz. Proszę bardzo. Jestem młodym księdzem. Jestem wysoki i bardzo chudy. Mam okulary i czytam bardzo grubą książkę. Przede mną stoi bardzo ładna, młoda dziewczyna. Ona ma na sobie niebieski sweter, da? I to jeszcze spodnie. Aha. Ona całuje się z przystojnym mężczyzną i ma czerwoną różę. Czerwona róża, tak? Jednym wyrazem, Ze kto? mną stoi Za mną. pani w kapeluszu. Tak. Jestem panią w kapeluszu. Jeszcze jeden. Mam na sobie różowe sukienki. Mam małego pieska i małe parasolki. Przede mną stoi młody ksiądz. Jest wysoki i bardzo chudy. Ma okulary i czyta grubą książkę. Dobrze. A za wami? Jednym wyrazem. Za mną stoi łysy, gruby mężczyzna. Jestem łysym, grubym mężczyzną. Mam czarne włosy i brodę. Jem bardzo dużego hamburgera. Przede mną stoi pani w kapeluszu. Ona ma na sobie różową sukienkę. Ma małego pieska i mała parasolka. Za mną stoi młody chłopak. Jestem młodym chłopakiem. Mam zielone włosy i różowe okulary. Gram na gitarze. Przede mną stoi łysy i gruby mężczyzna. On ma czarne włosy i brodę. A kto jest za tobą? Jednym wyrazem. Za mną stoi dziewczynka, która ma piesaka i małego czarnego kota. Jestem dziewczynką, ma plecak i małego i małego czarnego kotka. Jestem ostatnia w kolejce. I teraz musimy Zrobić. pokazać to, jak wyglądamy i co robimy zgodnie z tekstem, który tam jest. Brawo. Dziękuję wam bardzo. Proszę siadać. Możecie to sobie zostawić na